Happy birthday, Gaw. Birthday greetings for Marganyas family. Sana, Gaw, bigyan ka pa ng maraming taon-taon na darating na birthday, Gaw. At saka bigyan ka ng magandang katawan, kalusugan. At maraming salamat, Gaw, na sa lahat ng birthday. Happy tayo. Ninong Dodo, happy birthday po. Pasensya na po pala kung hindi ako makapunta sa Sabado kasi marami po akong gagawin sa school at may pasok po ako sa Linggo. Happy birthday po pala sa iyo, Ninong Dodo. Maraming salamat po pala sa pag-aalaga po sa amin sa Cavite. Paris mo na papunta po sa inyo. Maraming salamat din po na kahit bihira lang po tayo nag-uusap sa Cavite po. Papasalamat pa rin po ako sa iyo dahil po inaalagaan po rin po kami sa Cavite kahit minsan po nagtatamad-tamad po kami doon. Pero maraming salamat pa rin po at happy birthday po. Yun lang po. Hi Do, happy 50th birthday. Wish ko sa iyo palagi kang mag-iingat sa iyong trabaho at marami pang dumating na birthday sa buhay mo. At God always continue to bless your family. Happy birthday! Happy birthday, Kuya Dong! Mabuhay ka hanggang gusto mo. Happy birthday, Kuya Dong! Mabuhay ka raw, sabi ni Narvin, hanggang gusto mo. Guguhan niya ba mo, son? May makeup ako. Makeup. Happy birthday, Kuya Dong! Happy birthday! Hello, Kuya. Happy birthday. Salamat nga. Di rin mo papabayaan at ibilin. Hae mo man pagkabuutan. Ada ka pirmi tanan. Maray na kami masisiring pahae mo kabuutan. Salamat na umabot ka amon pamilya. So, amulad ta. Happy birthday, Kuya Edu. God bless. Happy birthday! Hi, Parido! Happy 50th birthday! Hope pare nga tagaan ka in halawig pa nga kinabuhi. Good health ka la, firme ngan unta diri kami nimo kalimtan anaton ka risyo hadto anaton ka panagsilingan ani mo kaupay pare diri gud kami makalimot ha imo hayon duha ni Bilen. So enjoy your day pare. Happy birthday, see you soon. Happy birthday, Edu! Happy birthday from imong silingan sa Kalubian. Patsi, Durat! Oh, happy birthday. Go. Manapatsi deh, manapatsi. Hola, greetings from Barcelona. Happy birthday kan Ido Manzanas Tudong. Tigos na tani. Papugong ha, yung taong padala. Kaya ang tingon nila, ang age ko nung is numero lang na kinahangan, bisag tigos na mutindog lang gihapon kaya para malipay akong yaya. At iba na akong yaya ha, kinahanglan, gyud mutindog everyday, bisag tigos na ha. Okay, sige, enjoy your birthday. Happy birthday. Anakong regalo. Promise. Padala ko imo. Ma-surprise ka na lang. Okay, enjoy your day. Bye-bye. Happy birthday daw. Tagay daw, tagay. Happy birthday, Papa Toto.